Kardom nili Samson teron la pen pineng we talk show am six schedule ing ding paru sira pikke hokke pra piki chok lo nasi pineng we le thos tami apole dos tami nitum rat pana sapso we dalam this tami ki pachini vansi tum chisik pon lo nasi pineng we studio long tum kacho phat hona teng pen nga chitong don ake hai sar jaya ka tha retire IAS officer Cardom. nang le phanda me deng lo la pen tum long do thulang sa rensing hanse LLB alang le Gauhati University pen nang le phanda me ninga klong pen deng lo da itu mang coba teng penang li apor nang jipi dun po asin non dam thopil na jasemet athepi bangla hello itu Mongolian hala so episode patumi abeng posi pini ta kang thupo episode do posi abeng sin tum achi thani phansi boribon po lasi ilitum hala akur kang tu ga chekrong tum jasemet bramin tu latum si pit he kedong thibi phansi latum kabor idu pila kitab long dame ke tok dolo lasi ilitum Mongolian atuma phan lapen kaprek akhai atuma phan bangke kamatha ajakong pawe diatiti lasi latum kopia bidi pensi kamatha ilitum ala Mongolian akhai lapen la khai so tom phan bang latum kopia bidi pensi dong sipo ilitum ta halatum nangachu room pena jok a hoglu nang tum ki pusi ke choklo pu khrodun datiti lola kurkang tu ga chekrong tum nang thana la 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 point bang Kita lok nang palu chok ko di ho phan halatum si halatum nang ke thana lam non pini tum chila mai si example karbi atum ke la karbi tum hian ka che thana ma char ju thun tum te kumanya ke che ka pin khatho bang ke hala ma karju prau la si la thon si la so mentality bang tum long do kok lo hala ba la si nang li pen si chini gang tum sa la Cardom kadoi dum hanta la pen isi inut texer hunit kaning jedo. Flattery is not communication. It is manipulation. Flattery ke communication mane flattery bang phan ka churu la ke lam ka ching ki ga li la ke la phan ki chut so pen kapachip lang thap ya phan kam chok lagi. Flattery ke kacurung kacujar ke lagi no da akang itum thegrun long lo ilitum thegrun long ilitum tumolong ni tum da bihek aku Ramayan alam lapen Mahabharat alam Bali lapen Hugriv lai hui alam ni tum ta tumu ni tum handa nang thano bang tum phan bang tum nili tum phan nang thano Nitum karjulong ke lahilo karbiatum phan ki puke Bali bu karbiatung ke Bali apoton ki pudam ke Bali ke intang pik puyo hala kacurung kacojar wan Bali ke intang pik karbi ke Bali apoton lo anang tung ke intang pik pak puyo ki puke amat ilitung ke bang kapusolai ilitum phan kapamanghu ba itum phan ke flattery kacurung kacujar itum aphan nanga pe remji si ke claim po bange nanga curung kacujar pen itum nanga pe remji si ke claim po bange mathakrang la amat ahok lo putin dun ko itunge balia poton dang hu po ingala Balia poton ko pia posi balia poton hala raki pudama bangke Hugriv ke Bali korte lo akibia banglo Hugriv bang Bali thiderapi ate pia phanje patengko karbia tumta akleng bang thilot lote amu akibia bang atipi phanje pateng nangji uduk la posi la Bali pen Hugriv pen karbia tung ejat vet lopon nang tum ejat vet akai lu punai pu nang tum ta Bali apoton pu yanai pu amasi aku Bali ke intang pik pu amasi karbia tum ahok lu pu si kitin bod ni tum ta intang pik pak le la ho pu ni tum pusara tung intang pik pak le la ho pu si chama thadun lo
amat la mesena atomulo he pumatha dun turong ahok lula puye anye kamatha bangke latum bangke hala brahmin tumke ilitum phan kamatha jakong kapawit det jakam si ke claim kitab along ka prek la solam thek long kamatha jakong kapawit det jakam si kai ta ke claim non ke brahmin cho chelo non itum bongo sena tum sita RSS atum sita ilitum phan kamatha jakong kapawit det jakam si ke claim ti lawan ke matha le thek the det lo te jatun ilu ma ti kamatha pulo te ilitum a phuolong lo ma ti di train ta a engine yong si a engine a phuolong heno dak lo te a train ke dam de det po ma ti son thak thak lo ilitum ta I phule kamatha thek the det lo te la la tum ke develop ke un elo ke pa prang dun un elo la ke la si non ilitum karbiatum re pik pak thek pik pak pu sa yang tum che ma tha tha lo se ta hala mo pen kai ta che pu bo malam ba ha Indian Army tum ta bang survey et lo thek long lo karbiatum nge ka chini ni ta ke le thu pik pu e pu thu la pen hala aku kai ta pu ver alam lo pu ver nang kok po arhipat kitab textbook lang ta pulo karbiatum ke mikir okora pula nagale terah pula la pen halake aprang alam lu non het je rituras bora manenia tu pulo la tu mente lu pik pak pula pu selet pik pak lu pik pak la tu ente januar pu la pen karbi ake thie tum ta ili tum kamat neli ka chingya tengke la dolong ka selam un e towar ka selam un e ke la council atum minister MP MLA atum si adai lu mati di an ke alang litum FIR pinangji setalang litum ta pi high headed laga di rituras bora abirudhe ke FIR pi high headed la tarmane la tum chikrong det lo ahok lo ni tum ge januar uti chikrong det ason je plang det le lupik ni tum ke u chikrong det ason nak la la si la ke tum therak me mi alam lo lage ka che plang la hello de karbia lang a story bang hedi bali thilot lo amad hu grieve ati pi phanje pating lo seta bali ki thi jong jong ali bali apiso tarakeswari pu arje me pik pu sipu aman la amuabang bali amuabang la api as ati pi phan kachipang rigang tu pu sipu aman la tum ron che dandu dakala ramayon long ke toke ron che dandu lo amad ramabang ram ke arnam pulo kerap dun pu bali aphan si kerap dun pu amat thai ap amat pholadet pu hala ram arnam sita pholadet pu alangli pholadet amat hu grip phan ke ap ji pomat bali phan ap thurong abbo pithi thulot khang yak la bu ge vi thu amat la thilot pen ronalong kortete ron che dan lo la apisu ki thi dun lo te pi phan ke chi thi dun lo la po amasi a ik bang phan pithi lot amasi ate pi phan che pateng bor idet la pu alam bange junodak la bangke la ke a od mesen pu ili pun e hu grip phan ge di a ik phan ka pithi si ate pi phan ka chpangri ma ti di la ke a od mesen ka li la ke immoral la ke immoral a od sa urtur khang ya la pu an ke karbiatum ta ate pi phan che pateng seta karbiatum ge a ik phan chi pithi ra che pateng nun po bang ka li de chi pithi bor isi ate pi phan ge che pateng po bang ge karbiatum ka li de la posi la ke hu grip pen bali ke karbiatum pen hem isivet lo e khevet lo pu ke itu manang pun i la ke aku yong si e khevet lo pu che krong dun det lo te karbiatum ta a ot sa urpik po bang la he a ot he no pik sa urpik la pu yo a brain mane a phua tar lok sa urpik pu je plang nun det lo la pu yo kasi ni ligamat ha la bang ke la so agol po ka selam i karbiatum lo la pu ka ki pu i ke la ke karbiatum han
kamatha aja kong ka pa vedia pa di lapen alang litum karbia tum ke saur pi ahok lo ni tum ke henu pik ter pik ni tum ke pu kapachi krong ya pansi kapachi tin ji ke pan pachi krong ya pansi la suatu mu ke selam pu ni lima tha lapen ladak isi nili non ki mat hateng pulotang de di ili tungke Mongolia na khai bina hala tungke Aryan bina Arian pina lasi kopusi karbia tum da kache don der ma po bang di la hello accept that hedi ni liga masa la si khai masih program itu ke akhei masih program la si karbia tum khei pu alam chini ne bon pu ni lima tha tu dia titi la si ka chini ne tum do o bon pu khei pu late akhei pu late hala physical feature hedi physical abang hedi amahang aria king si project hi mati isia khei pu late labang so akhei arj do hi mati di ange ili tu gopi posi ke chini ne hala area na tu akhei halatum arj le ka prek mati di ande go sila ke lang thek thedet lo di la si ne lila thu bang ahut pen ma thati ti ili tu karbia tum khei pa lambang chini o edet bon lasi laso kachini ne bana job si ching hona thek thedet ma galang amadi akaprek akhei hala suga akaprek lo itum ke lalo pehdi la so bang buji thek thedet la posan de hala kaching mudun da ching mudun de di tu galang hala area na tum pen bage galang la pen kai kita me si eme thang silang ho ko bang importance hala bang chi bithek ko akul la ka chini ne pose de lia mathala tribe atum phan ansikar bi tum lang thu selet waret ke mati di kala chumang phan silang selet rengma phan silang selet dimasa phan silang selet naga phan silang selet garo phan silang selet ange hala bu bongli phan lang selet le bihari phan lang selet le Nepali phan lang selet le lapu mati au Ohomia do man lang selet le lapu ka cheplang thu lapu ye antala tum se tum ana chene ka tum ka chene ka tum lon ta lapu travel se tum oi hala itum phan nang ka chene ka tum phan si akon ning ke dok thu lapu na kala lasi nili non hanse sangholong sedang tu po lasi ilitum non hesinang li thalo sa le thampon ba loi lasi so me kiro kora tu da title nang ki long pok ke la ke nam su gali lo chak dun dun lo he non puan da buda chak dun lun lan lo the chelarle pulote ka chak lo gala kalang che parpu nun nun anta athe ka chelar dun mang non more than itumge 1951 pe non an ke penyan ke 69 70 ja lu thupu ma years dupo aning kan di sita me ka che prega bang ke avele ave kalang aku kache kape pregi lapu karbiatum apot kape pregi pu akam da aking kam da o a step di lapu ye la si ala for example 2007 aning kan si army tu ngi pu ba di karbiatum ke kachini ne da akele li tupik pu di la sohon ne li newspaper ing tip chat si dak cem panang lolo city ne li la sohon Register of Cooperative Societies of Assam. Komalo ne hala sohut CM da CM mong singing ti hala bang sohut. Amasin ni linang lolo official letter pan si ni linang lo. Jadi bang army tum son si nangi pulo. Ante itum awareness campaign karpiang long selam nanji buneli pu. Council pen cheng no ate council si claim nang ya tum lo kente ya than ling seta. Aku nang jite nili ta nang dunji pun nili. Hala kopi nili nili sitia kopi non anda dolang nili file long. Amat council tum do clip thang da claim plede. Amasila hala army dingi pun nang tu kachini ni ta keli lit pik puta che krong dun tu dat lo yo accept that lo kadi. Ding dun dat lo hok lo ni tu kachini ni ta keli lit pik buladi. Ante ding dun de la phike pisi do thu clip ma la bang si ma tha tu me kachela ring lo mati oi ala bang lo la lo hedi la si non hanse sangholong si dam tu po ne pisi sa long tu po la si non mang ke piet hina hok le itum langdam esita akhe phan hedi ho kaching hon asongja dum si ong ni la si ilitum langdam non jong si songjap watum jong si akhe panching hon posante pinyani but hexer posante wise leader posante hedi ilitum
population nasita armu nasita me lapen ki charlie po nasita me di business nasita me tum ching thuduri polo Nala. lasi Po. lasi kupia po si tum aphai da me jumna ko lo Kok lah. lasi nang lipen Nala. Ku people si inglong so made tribal si tum di. Me thanglong rilong mat jumaret lo. Lalo. Pute Arizona bang do pigji. Sameneli bangke ni menda ka observe teng pen. Nala tum panang pachini po. 1951 hut ke karbing long along. Tang long so pai 60 to 70%. Kaliante 80% anta dokok tahai. Sita pininga na bangke. Nonal bangke 60, 70, 80 kali 50% anta kidoma ka bima. 50% anta ave pulote karbing long mate tribal areas bukachi pu ale avelo. Di ale vipilo. Tripura ke best example. 1951 hut ke 80% ta so say pusi kipu tribals tu. Sita non anabang ke 30% anta ave pusi chinidun. La tribal voters tum hai. Mati la tribals aphai atum. La si Tripura is no longer a tribal land. Mati land of tribals. Kachene ke phonang si halatum pleng set. Tripura khaya tu. La si Karbiarata Tripura tumason manda prangpu. Kalite manelo tahailo. Di. Ili tum charju senang 1951 ahud akyong lenon PC ili inglong so mithanga di malong amat ephai jum hek lo matha rapet than pon rapet sena ili tum chini lo mate aron pena jogli tum phan nang pachini dak lo transfer of land to non tribals is illegal in 6 scheduled areas. point 1 no dila Lalo. illegal ka transfer polo hai Lalo. Lapen non-tribals are not allowed to contest election, nor are allowed to vote. Di? In tribal areas under 6 schedule. Like around binong like it. Nang thik pi binong lo. Constitution pen mata aron pen. Kopia porsila posana aron e pinchong pilo. Itu man ikarai kom je phan. Di? To protect us. Mapen lana protect kala ke advance khai tum pen non-tribal sumen bangasena tum pen. Athiala aron ka salam tum chini lo. Jong se leng long so tu ban ka ron salam pi pele putang te hala tum phan dong thip po. Mate advantage nang det po. Ili tum ki lu pena jo. Bang chini aron ka salam tu. Itum ke thek pole aron salam pi kali. Sita ili tum ki lu posi nang salam pi lo. Apa nang ching holo hala aron nang salam pi tu. Sita ili tum mate karbing long Autonomous Council kachari pon atum laheron kroimolo mate metharon ar kanlo lasiko pia porsing long swarat mate eli karbiarat methangalong rialong e phaijum heklo pulute aron kar kana polo like a main reason lo lage one of the main reason lo lage longle pilongle kiche so tuma phan pusitaili pidetlo election through longle puta pithur long der potlo mate vote jog long le pusita pejok long der potlo nalo kahon ka che krong ke the ka che krong pomat e ana vananda chipi dune karbirat ke lahan lo yo alama ke lasi ban keche atum ke advantage na yana barel non pu anta non tribal stumphan ke lang select po phan kali bang ke methan dim duelo mati duelo non san bihari tum polete Bihar Bengali tum bolete West Bengal Kolkata. Bangladesh tum bolete gali Bangladeshi tum bolete Bangladesh lo. Sala dag bangke karbing long bolete dake itum inglong so dim lo. Made karbirara dim. Sta nona bangke emethang karbirara bang abi tupin. Made inglong so emethang dim no abi tupin lake. Itum chin so me melam lo yo. Ilitum jong se la puson ilitum son lo aron apan panu bom. Kroke bom bolete ilitum wala Tripura son man po. Manda perang po itu ilito lasil itu mata persik nangji labang di lapenan kola state government tu mana claim tu bang ilito e phai ki jom kalilang aku nak pavir je pasi kisikro number 1 policy bangala tu child policy lo kala tu child policy di kipu bang e population control polo sita hala kali hok pada bang ke itu ma phan nang pavir je pha dalo ilito e phai jom hek mati
Lagi kopi se la so atu chal policy le tum phanang thanang la lalu la te dia la non tribals tum phan ke thanam tu the inglong so ki juma tum phan se na ko na ke than tu angko itum jum hek mati ko jong se la so policy le tum kroi dun le putana ko itum biar tu mu chot po la bang lai policy hok pet ke hala ke kyong tum phan mati ho non bengali tum ke chan pik bhari tum ke chan pik la tum ke chan nong se lai policy selama ko tai ling long so iting phai jum hek. We are tribals are not the one to make India second most populated country in the world. Itung gali, inglong so gali, la second most populated country ke pinchong ke India pan. Sita me non tribals itu. Nalo alam ke. La sili tung sang loma thap ame nang ji. Government abang ke, state government abang ke, ili tung pan sang lo. E phai nang pajum tu mu choji pan. Mate nang ke ber tu mu choji pan. Ka pre policy la tum salam piglo, la pen salam bom jila. La sili tum kachere ke nang so. Labang. Chorolo. To hero pilo la sila dat mang misen lo nang li masana lam ke ban hidi nadat son thoma hor mulo itum non minority ka chiplang inang ko bang ke ate number 1 bang ke nang li pen pachini lo election la bang so kar jabdun ke par jabdun no po non tribal tum han la so pena jok alang tum bang ke voting right pen chenglok long le aronda long popo ate voting right le ke long lo pote automatically hala long le tami long nun lokpo la pen ke jogle long nun lok lo prote ke thoda long lok tum ke opposite la tum ke sivel la pen nomor hini bang la hello ame thang ituma leader tumasi aron charka la pen nomor thom bang ke la lo state tum ke thana link khoi dun derati dasi hala Muhammad Hidayatullah Chief Justice of India di alang polo constitution 6 schedule is a constitution within a constitution pura dasi hala dapen constitutionally iltum lang namlo polo tante lage tuman separate lo ke di separate 6 schedule ke na pilo dasi laso pen lang namlo polo tante hala tu child policy hala state tum nang ka introduce pi di introduce lo lasi ilitum 6 schedule ke separate constitution for posi hala nang jogbor isitame council atum pade lage tuma EMCM tum no siting dun dedet pulutte la sopen chipa jogun atwar dola masa lage du atima government order tame central government a law tame state government a law tame ba guidelines tame la itum 6 schedule ar lo jong si henu darji pulotante lage lar chot pen sita itum en na me ba lar nang ji po hello ng pulote lar nang ji po hello la si ilitum ke munit ave pik hang yang mo pen nili kachinia teng nili tahala record along si ke theklong lo la karbi ting 44% 44.46% mana itu 44% la si 44 pusi pu bom la 44.46% afran ke hedi la 1951 ningkan ke 88% karbia tu lata halata record long situ lata a record long itu ke 96% ke scheduled tribe tu da karbiang long 4% ana bang ke gitu la pe hala bang so bengali ave assamese tum du la handle aman no na bang bengali tum si ke om thula assamese tum ke dakpen ke katware la tu nge Guwahati hilo ke damang tum nei la tu nge la puya Guwahati dame lapun. Anke ahok lo itu two child policy pu baru nili sonalam ningjing tum. Ini tum karbi aprang pen aron ban ke enatum ke lake hempu arnam instruction du la tum pan karbi atum pan. Nang tum chandri chanjai nang ji kuwa be chetang te nang ji nupak be chetang te nang ji puge pu nupak chetang te kuwa ku chetang te nang ji puke chan pik nang ji pu sige pu karbi atum pharmacy pu lo itum ahem pu ar nam si karbi aban aron pensi ki pu lo la pen non christian aja tum bang karbi atum ta christian do hala tum bang lage
abai belong si tok dak lo nang tum cepe chan cepe jar nang ji pu arnam hukum pu Be fruitful. be And replenish the fruitful earth. Mani. la pen pir thik dong thip nang ji pu ki pu hai Nala. subdue the earth pu ti pu Nala, nala. dong thip nang ji pu si pu amat karbiatu girja lo nge lam je than arnam nai ngon pi khu chepe jan chepe chan chepe jar nai pu pa ha hem le det lo te e ko apiso phanda ji pu pa penan phanda ji pu po arnam le nang pe chu dun wa re ji ka li le pu po anga so po inu aso pi inu la pu do po ti anga hala apiso bangta thang ba besi somar ka pavidet buda ama akrom thi dur po yo amat dai jat po ang aso po ta inut vet po un an ing hon po ama drag pe chu po jat po ing hon bok ti la pu ka je plan lage non ni tum christian dat de he aka prik tum ta la son Nala. le tum bange la si hala bang along ke lang dun pe na jok eli tum son ke klem po na pu ye hala bang tu nge t2x ta la e don ne vir x ta bang yo a million ke ma di ho million ko an lo ni lage non nang litum lang tha hai hala CNN dei America CNN he di hala ta bang important officer da Sanjay Gupta mongalia boni hadagan ta la pe non America vice president non ki thur dun bom vice president ta la ke Kamala Harris la ta India na moni la pen hala England finance secretary ta Mr. Rishi India na muni la pen hala foreign na tua secretary ta India na muni bangela pu anaki ong Nala. je thanu ne nelitu America dam hot Hawaii dam lo Hawaii long hala dak me anglong ke dam hot hala dak certificate na pidun ba da boli yo ko pumati bange pu anan ge la si hala tum han ge lage lak potrok ke kivir plung ke thang ra li hala tum han ge ili tum ge lak po pu pe de lo bang potrok ke kivir anta akam tipik lo la si non ni tum ma tha me pi po si la non coronavirus kutta la arling ke thi officer dum si ki thi dun ko pi pot lo engineer si ki thi DFO si ki thi principal si ki thi bang Assamese Bengali tu arling ke thi ke thi chu te pi pot lo Nala. la ta ison ma tha dam me la pu la si ili tum ke munit apai ke che pe kom ji pu bang ke ma tha na ni liom na la ke Christian na tum bang sila bang ke photo baji pu thi ni ma tha apap ta che ro ji bon ni liom ma tha phere me mi la bang ing next soy kam ka li la si la hello ni li ta ma tha tam ili tum ke ki vir na su si dam bom lo ala arnam itum Christian nge jasemet itunge pecho pejun un pula sa di la ke tarmane kama tha dam ge arnam ge itum phanang lang dun prongi ge la pula ye nang lang dun ding jo na ji ge arnam ge thang da ni rabun de ji ge pula kapi chun nang ni len ni ji ge ho pula ya lam ge la si ala tu chipi chang hai hi la pu girja hem ning ye ling ning ye po seta hem nang le rong lo te chipi chan hai hi la tu mang ge la pu la si la so lam mang ta matha nangi la pen hala aron ban ge do tu mang ta hala tum ta matha nangi ili tum hana pulu ko ku chetang te nu pak chetang te nang ji pu ko pia posien de osomar kape ong ya kam claim thu rong te tima ange ong it dead long la ta me thu sen po takali ing hon bob ti la pu kana phere me la drugs ke chu ben cheng drug ti chu hor ka pi jun la pen hala PUBG computer mobile phone ka no lo sini jo pang thang ka papatu yo la dak ben kahe no son do piglo e mek ta dak ben hinodi chances do piglo e tar lok ta me la so game ki pathu ben hedi ho pinanga na kana hok do la pen non ma thame meti isi nili ko ana hok ne he nili ning kama thalam lo la non lom ko pipine la son business aso asa hedi ho non lom do pig na kla hai ko pine earn money da ho la pen ko pine ne avestis da ho asona mum do pig non la si lahai ke bang government tuma bidi ma putane ma tharam da ho pe
Mane ning oi nang ne La, la, la. ke endo na tum da do product ke endo da do masi ning oi nang ne sita me ili tum hedi ho lahai ke claim nun pen le tum idiot ki pa jo unji puta kali Kali. lahai endun o ma product jor o ma ekdom la electoral roll da implement dia do pasang dia la ta chok sa Chok. join nun rei sita la kali dia non non Ni kalang lo nilita la solam ma thadam jin di hadi. Hala ko pipi lo ne vestis ta ho pi ne ko pipi ha men ki puge vestis. earn money Mani la pen ke. Aprang ko Herbals pini ko dalan herbals ko lang. harbos Herbals. la aprang da pini ta dolang nili ko krojar ke do ta pini du. La so halam nili ta chini dun. An ke hala ha student atun ba anling the tum ta claim lo la. Aman hadi inur banget 1.5 lakh pidul hai lakh sira si tim ko krojar ta ke cheng ku ke 25,000 long lo hai. Aman 1.5 lakh pidul man bang hala a company de inkir check aman la 1.5 lakh sira si tim ke ing bodat lu. So mani lag ni ta thek dun lor lo. Ai ni non ke thek long ma hadi lai hui a commodity a bostu jor po ke long 10% si long ku badi. Lang nam tha hai ili tum me thang le dukan in chingpura dukan dolo te hadi ke jora ling da 10% long. Long. La la la. Ijar bet lu gen de la. Sigal lang. Ko bisi me thang dukan do rong re det lo. Ai non ke hala ko la so company hai hoi long claim du na ma bang atum bongo sena tum adukan a salesman si je plang dun thurong la bu yo. La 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 la. Ala hem phuge bongo sena tum si ke. La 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 la. Improve. Bongo sena tum do la pen bamun tum do la son bo. Bihari tum do la son pina. Hala tum a salesman si je plang dun thurong. Ni pula a salesman ke je plang dun a parte amethang dukan ing purong memu. La pen la dukan kam puya phan ke dak diputa town committee la pen council tum ta la town jasme ke dipu hala dukan ke dua dim ke difu town committee sum sika a lot body la tribe atum phan ke ador pe ong era la tribe atum phan dukan ka pe do akam claim nanji nelie la bang sika chuning ri la town committee atum phan ta ko pc 5 lakhs nangi pu anji pu puma tribe atum phan ke ning hok ta la concession do rep ke ante ane half per 5 lakhs on de 2.5% 2,50,000 vet nangi tribe atum phan ke la son dulma ve idium tum la dukan ke dokang tum poisa pi un edet atum lai huelam protest no ma protest de ko pia posi 5 lakhs nangi 3 lakhs nangi puge puate 3 lakhs nangi po thai lo te 1.5 lakhs we jigente tribe tu ke ili tu ning hok le do sita la pot la bange government na rule enangji la La la. la pen la dak ni di si ke thegam long ke la han lo non la dak ke join tum and hai di maximum ke use tum si ke join Use, la Charlie tu medi. investi se long punon la earn money long punon ta me ata hai di risumar porjanam si ke join ma kyo athe kupia posila ke pa join ma pudai si matha me Mathai me. athe riso husi ajat asile claim sida hai di hala kitab long ke tok padu riso husi tum ajat e ok visi da me tum prum chiding tang chid edi ho ke charlie dat punon dia da kam ke claim punon da me riso tum se no responsibility non mangke lasun nang ke claim pada jok edi ho mane pinangan maximum 80% ke hada engage that Ingas lah. inge dia da fanai tum claim long there lo inge ke charlie da me kana hok IAS ta chedan nunde de ACS chedan nunde de lo bakai koles ta dun thuang ve det lo ke je plang por hi de LLB de por hi de lo mangge ke je plang thu si hala che thanam lo polo de hala so jona achumi ke to ka sonang nak lo bon la ta kalang lo hala so ala phak kin ne pakam he athe la pine crown director ho pine silver director ho pu paklang bo hedi ho hala adi bang paching lang mai pa hai sita ki jo ke kalila Ya ke. o ane hedi ho ka bor isi ho dak li dunji ne li thek long lo inu monet bang business ke dat bohat diffuse claim ko pilo de company long la ta son ke chor du a bos tu ke nam ke har bokolia ange bokolia ben ke dam ke wang da khoros jilang ko an da emethang gari le pon lo te chethan link ta
1500 ke dami bu. Angga 1500 petrol hedi. Khoros nangji. Angga la 10% ke lage. Thang ka liter la 10% ke long ji ke. La nan ke lage petrol khoros dam rup lo dam et la puyo. Akama. Nasi lakimat tha hedi ho itum mapan ipu nang choga nang choga Ben la ison important lo sita. La so mo pen nang lipulo nang lita pulo. La son ke claim tu mathala social work ke claim nang yan na claim untuk dia lo. Dia phanda pachi mat thalong Cuma thalong le dia lo. poisa tangka bulok Hi ke dam meeting anda dunde dia titian na amethang area meeting anda hedi chidun thu the det po anda dolo no. Anke alam mang emo pe pu bom la a psyche hedi ko pulo nang li mo hedi pu damage to psyche pu hedi a psyche si kapa damage kapa no akam si claim tu rong nang nak le ipu tar lok a software bang lar plot la kalang le mamor pe chu det le la computer bosom de hedi software si hedi nang hedi yok se kapre thonong lo alam bang la si la so bang isin ni ko dakpen kang cabang tu ke theklong ke lahai asai ke claim ke hedi hola dakpen isi agent doma pune matha lang cari pokar bidoma la song claim de hedi ho beji pola bongo sena tum hedi ho kalang bongo sena tu lahai tum sinai claim ap komad man la social society kam ke claim cheturok tu la tum han sin nep dun check titi la puyo ke claim theklong bom lo la so amaran par ke la nep check pang inglim ti lon par ke nang klang un elon ke la puyo la si la hai bang itum cherok tok pen kido ke nang so ni je than ling ran ne li ko putu ing tu lai hu ke claim part ame thanga dukan ni purong me mu kala neli mata neli ke nonta gelamal dukan si kang pukente kokrojar ke do disi kokrojar ke do tan neli gelamal si kang pu अब थे माला गेलामाल पे नपोट सी गेलामाल दुकान पे लॉक से इतुम मनang chodet ke tenon kala di pu beteta la tum ke di kar biang long kangkir pute chihok pe lo tum ke kalang hala hanador idining ko pada trok se kep bunge kalang alu ke noi alle do thupi ingkir o me o lo bang non ke kangkir ke sa ning kiti lo kalang ingkir la tela gelamal dukan pe niating he di kangkir aprang arni sisi la irui ke Georgia bostu arni sisi jordet tilo la tumke la puyo ari kang thak thu kwan lo poisa nang chi thapu be kalang lo no poisa po ili tum handa matha pole pipo si la tum ban call ke det ma po he kali next one na he sta alam ke la athe la tum hane kangkir lo pote ili ke cuci da jogi da lomba dio ador ki su ke sata nampo chere ko non la lockdown hutalo lockdown do popularite la lockdown ninia fransi ke nini ni thom ke nam ya bor bostu ke ni siva si nam dat ti lo ke non ta la si la gelamal dukan dengan non ta le dok pe khangyang lo la si la lockdown ka pe do thu ver ta la gelamal dukan atum phan ale pe do ya phan bongo se na tum phan ale pe do ya phan tong ke call ver lo de pilo ne pon ta aja tu ma tha det loasi la itar lop si pir thege thana link sita ilitum che thana chuta akeng ti ko yok ta hai mini ari ti ko yok ta hai mini sita hala phutar lok le ing chu kang cho bang bolo te di ho hala keng che beng pet bang ta so pir thege lage rule umpu la si ilitum ta itar lok ka chipang cho bang ke hedi akenang so ma ji matha dam sa la si la so tar lok ka chipang chui pulo tang te ani si ino da panelist penda itum che thalong lo la se alang li proposal lang bilo ningkan isiang bong awareness ki doge itip bak si donai bo pusi alang ipu tasi bangare se astum ke ani bang si nang li lo ani bang si bang asi tha la si ningkan isi pen awareness itip pulo te la ke di ho la ke na ham pali dunia de jibon la ke la sa doctor jogen fukon ke ningyalam ning dover lati nilipan Mr. Qatar itum Mongolian atum ke ningkan isipen voice ke do seminar krungsai ke do ningkan isipen batai si bang RSS dum ke ardi wang si Guwahati atok ati ke do elong beta sa kali pu ani ko pusi arni wang bang ke than
iligan ningkan si ben batai si ke cetang ang iliga cetan baga bang ha ni thong bong wash out ti tilu la pu yo kala cham lap ti tilu la pu la tumbang nge che than che piri pi ke posi di ho munit ke keng ke to mana keng dun set di lo yo binong ma ke ili tumbang nge ka che than chi mum bang a dia aku hala tumbang di eson bang pu dam lo de kapilu la kapere tangan ta hala dengan pilu tu at ti tilu la di sini niang bong si la pu yo kala athe ili tumge ningkan si ben city ve ji I tip ta ke le athai do long long le stan the di than the la Ili tu meningke non ningkan ini do kailo rakom ili tu la so kami claim ne so seder lo ne pilo ne non de 154 wer lang bo ko pula jo lan ta kadu ye phale la ke lipet ta kali karbi 4.5 lakhs lakh plira si tim han lege li poson de la ta cho non ta asuri na ko pulo nasi ili tum kai kira si tum che than ver lo ili tum election alam lapen democratic alam lapen lasoni kinang so di non mat ke hai athe election alam je thang ate la ke puke thek lo lo ke na tum ke election alam si election pula tang te ki thur politics bulate ki thura phansi tin chok ke tila tum ke election ki thur lama si tin chok chini chok ban arling ke thi che plang po chu po pule ke chu pula ta ke claim pu ta kali arling ke thi che plang po claim po po son de la ta chok non ke arling ke thi le ke chu ji cm ke chu em ke chu la son se ma tha thurong ke ti la si ladak nili kan juga tum mangal han sa ladak nali kitok lalo ahuri si sodrecho ke tum karbi are chulo alang li ke peaceful ada rasale claim sita me alang li samjin busi da to tasila sodrecho sinful pulang de alang magai inthir eta munil hai tasi sodrecho phanda kopi posi sodrecho ke tum akarbi are chu binong lo la phana mangi tum chewar phir ma thala ke che tum hasi tum deng dun ro kala la si ko son aya si son ga che plang thu de lo la da manghu mimi batai si ni lita la so lam phulo monitung karbia aburonji tok lo karbia history amat karbia recho aprang si karbia recho ke bali pu ke tipu bali hello pu ange idum karbia tuma buronji ateng history ateng ke sod recho ili tuma recho aprang si pu mati amalang tipu si putrong ange bali ke thero atai pu pina thero ke la ili tum ramayon cinema long ta thek long le ang ho amahang thero son chon pong ke di akeng ta we la pen ke batai si Guwahati Doordarshan pen peklang lo latum bali pen hu grip cek kor ware ron ke cedan bo pande he TV long se peklang ka cek kor lage mithan son na puju ange la son si kar biarichu pulete lage therak me mi alam ka je than do nanta ko pusi ka therak tu thedat ma pu me mi la si mo pen je thana la asai ki si demis dat lo mati di la posi ma tha thek thedat lo elitu ma ko ja tu ange thero puge recho vede atai po si do yimati ange thero atai po somar puge lage karbi tu ge krong dung ge therak me mi ala anda bahaduri in thurong ja tum ke la si ilitum recho ge tumare chu ge sod recho bali gali lage la si ilitum ke khroy dun da di ho ilitum hijan ka se than ba ge tum ke khroy da an dab de se ta me ke che tum ke than ba tum deng deng de ti la si hala tum bansi aning je thero ason pinak le la si laso pena jok ilitum kana hok dun ili theklong teng pate phur ki mo na tai tum na hok dun det na ta ke itu ma history atheola tum ke che akur kang tu ga che krong tum si chitok de lipo ma de di la si fabricated pulo ga di alang selam brahmin je fabricate brahmin tum je di kala la pinjong thap pinjong fruit ti golpo selam nek selam nok ti la si hala ko pumeyong te ho la so kopi ni
golpo do la Ramayon golpo Karbia tu ipu kopia golpo amen ko pulo nila o Sobin Alun lage la siala Dr. Pukon Phangcho ta tok lo la so kitab lo ho la Sobin Alun ke lage non la Madhop Kondolisi kapinchong lage pu 1600 malom si kapinchong lage pu la dak ke tok do lage Karbia tu Alun kali pu lage Kopulawala so Kondolisi pinchong when ili tumpu bom titi esonalam ne Brahmin pu hadi kadu ke Brahmin pu lote sekartia tum sai selo pu siti seta Brahmin pu ke munit a tribe pinak lagi sekartia tum kali la so lambang ning thenangi bamun kadu ya bamun le sekartia tum kali atema bamun ke lage isia tribe lage isia kay pinak lage si bamun na tumang bong ta sekar klia tumdo ron ke cedan na tumdo recho tumdo lapen chainong pangring tumdo lapen ke hala ang song ke lang ko pulo mahlon so hi assign se kopia science la son ke claim tumdo lapen ripak astrology ke claim tumdo lapen ripak ang ke lang tumdo lapo hala tumta ke chainong pangring tumdo kheti claim tumdo hala tumta la si bamun tumbong shorma tumana la sekar klia kam ke claim ke kar klia kam ke claim ke la si smorono pupensi shorma pu je plan pune smorono mane arnampan mathaver ya latum babang se je plan hala ajha ka tum nda hala tum dar kli hai seta hala tum kar kli ke amethang ahem aphan se char kli cha pir the ka do ya pan polate lage shorma tum se claim karbi tum ta la pok thak la hai ba yihudi tum han lang dam se ta ka do ye tum han ke claim polate levi tum se ke claim di la ka do ye tum dar kli hai ardom lo seta Benjamin tum da ardom lo bahak aku pipilo ne tum da ardom lo seta kadu we fan kardom pipulo te lake hala Moses akorte ta Aaron pobodi da Levi gadi Levi atu Levi family karbi tum da son thak lo pir the kadu e fan kardom pulate indika thar dum si claim lo lake seta hala teron terang kadu e tum da arkli no pogali hala tum da arkli amethang ahem panji charkli hala tum la puyo la son la si bamun puke lake bamun lote sikartia banglo puke kali lake la si manghudun nang ni la mangke neli ke chini ke lake kitab along si neli pula hai non thang belengan ni thap kali lo athema bamun tum a tribe kep do kep pensi isia tribe ake thike cheplang man ti hala tum lasi akhiro pilo lada bang lasi tumphan atar loksi itumpan ireng danang pas use nang theng the ta di hala atar loksi la itumpan he di la tum nang control de ti lasi ceridun masih la so ahormu bang ile chini ateng de di kali pulo dang de tum ajar nasita me he di ho itum kamat ha parsing nun de puti itum bang kan hok the tanji akhiro pilo sarla so putha tame la pe non piju dia prang nengwe isi nili ki jongpona topik bang la hello non idi tum da ka chinia ke nang sot athe non asame korlong ponang le rok lola asamis komalo asi la so phuthak asamis osomia nangli phan ahurisi ake hai Dr. Bhupen Hajorika nangli phan 1992 ning kan se nakar ju pusiku nangli kitab long nangi pu dengar kali kasi Asamis phan claim pinang ne de Okhomia phan le kam claim pinot pusi nangli phan ang kalang lasi alangli ko pisila kamat hapen labang so alam thinangli phan kar jula la non akinang sot athe non close six mang di buis Asamis polam do koglo no lasi ili tumna cheridunde pulte itum han dahla Asamis lo napar lupon data thek jibon category nanang ki bi ponje phan kar bila pen long aso tum phan andame hala so category lo nang kerak monje phan bor ida ta thek la hala Asamis tungge ilitum Okhomia Asamis alam ningje dundelo te aninggi ti neli phanta
Ningye dun pe me tek thelo pen pinangan atum ke a different nonda chi nela differentiate thekhelang Assamese pen Ohomia isivel lo pusin non ejabel lo pusikitin ketin nilimanda kitin lo kala nilimata lo apran ke nasi la sopot mang rata phan bang pachini tha sir nili ka chini ke la Assamese buke la ke hala British atum long nang kidun just a bet hala Konos pen UP pen Bihar pen West Bengal pen nang kidun amunit atum Irian atum Arjo atum hala tu lage Ohomia kali dak Assam ke do amunit tum kali la tu hala tum nang dun lo aman hala tum hansi ke toke lang akam ta Clark akam hedi Clark akam office assistant pi ni la tum hansi ke la puyo amasi hala bang suhut ke Assam ke akham pu si pu la ahum tum wang lo ahum tum si la akham pu amen ki ir mo pen la salam le nang li na arjuji posonte nili bek arlu la pu ahum tum ke tok pot nili long du akagos hala tum de pulo la ke ni tum si ki ir akham mane mercy land po pan la sosot tara wang eng lang babi plor plar la son adima phansi akham pu ke pu so hala bang so ke munit ta ong edet ke Assam amasi la son lo la se jasemet ladak ni li ar sudah po khanot pe na lo ya la se jasemet da British tu lo nang ki dun ke la area na khai dum lo area na khai tu lake arjo tu lake originally han ningkan surhinia pran ke Iran ben ke wang tu la tu hala tum asu tum si la bamun khotrio pupin ni tu latum kayastho popin ni atu latum si aphan si British dum ke wan ke tok ke thek apot ke tok ke lang ke thek apot amasi hedi anke hala wan lo lage ajir ta ding de lang seta la apran pen hala Shongkordev la pen kondoli atum ilitum karbi atum aphan boro atum phan garo atum phan khasi atum aphan naga atum phan dia Tiwa, Rabha, lapen Missing, lapen Arunachal Pradesh asor pan, latum pan into man convert lo. Kicham pu kus pu. Kicham lo nang cham amasi ilitum pan asap kaprek aklas nang bikok pasi pu la dak ke top do lage la so kitab lo ke top do la doctor pukon pancho ke top do doctor do lapen la doctor do la salam lapen la doctor do akitab do ulang nang lilang du bom la te do tu pik aporta lang aporta do yima vima dakta do la pena puisi akitab ta do tulang la dakta do la salam la pen ki aku na le ne do tulang na acha do pedo na do lo kitab ke ribom da do bom po se tai li ke poti bom nahi lai hoel anta la daki pu ateng ke ili tom pan convert etlo kapinjong da Hindu si kapinjong Hindu si kepencong ange ilitum han ke ohur pulo saurtur pulo ja ilitum han ke chumi rilo nali paknar thide tha convert pulo tang te tum kar bialam pen Karbialam ke la dharmo ke la dharmantor pubo Assamese tu puge dharmantokoron pulo ne pile ne pu ilitum han ke la dharmo ke la ilitum Karbi ধর্ম ke ena to phan Hindu ko pinchong pon la puye la pen khasia dharmo ke ena to phan Hindu ko pinchong pon naga dharmo ke ena to phan Hindu ko pinchong pon la bi conversion ingraji alam la convert in tum han convert at lo ta la ke kicheng ke 1521 aningkan malom just met ke claim pu kar dak Assam ke seta la phrang men da cheng bom lo athima bamun tu ke wang ke Assam bamun tum nang ke lut ar Aryan tum nang ke lut ke 11th century AD malom se nang lut la puyo 11th century ba la prang 9th century no ne 11 malom athe mahala ambaria long non discovery hai hoi ke 11th century a bostu 1100 hedi la so bostu la si la tum ke Aryan tum ke hala so por si wang lo amad nang du chom du ta du e ritual tum si wang la tum phan hai ritual tum si ba amasi hedi nang convert lo itum phan hala Harshavardhan pu hedi kali Bhaskar Bormon pu hedi Bhaskar Bormon hota lage 634 anikan body manola Bhaskar Bormon ke hala Lower Assam na tu Lower Assam ne non ke Lower Assam tak lilo ha Bangladesh idolo silet rechu lage la amata hedi converted abang lo
converted bang lo la si alang li ke khotrio pu si ka che krong pu hala hiuen sang pu hedi Chinese traveler hiuen sang ke tok a kitab long ta la so apot du alang li ke amunit ke Mongolia na munit seta amunit khotrio se che krong pu ala pen seta amit hange ok ta chu che jar je pu si ka bahaduri pu seta arat atum anke Pak ok jara ok ta cuk haladak ketok do hiwen sang ketok kitab isi do haladak ketok la si halawang suhut penta la ke hapu ke dai lo no ke kus bihara na tu an lo haladak anta la suhut penta ka convert akam nang cheng lo hala suhut penta 600 AD malopet la si hedin dak asam an ke la ke 1100 AD malompen la nang cheng la ben karbia tum phan just ka convert ke 1521 AD malompen pusi ke pu la si karbia tum rajo lo hala non ke pu bom jaluk bari pu hedi ili tum karbia tum chili birik pik la posi la pu la ben karbiatum katiki dam ki jut adim lo ke pandam adu lo hala langroi brahmaputra langroi an hello ke pandam adu lo la si non pandu bu ke pandam adu posi pandu bu la amria karbi tu man arjulo de la tu kenang than pola la salam ke la ben hala pandu long ke pandam adu long adu lo mati dihada frontier lo mati border lo gadi la si hala dak hedi karbi aricho kwansi richo bodo Guwahati long kwansi richo bodo kwansi richo a police hala dak police post do posi hala so amanon ke bang pandu pu henten nang pu mahala tu bamun tum nang tok pro golpo selam thap selam pro man hala tu ma dim pu chikrong den non ke seta la ke karbiatum along pini ni ta hala pu na tu do ulang amat bongali tum hala yu along ta phalang hola nili tum lang dam lo non ke avelo nang pon lang hala ko pumayong teron na sangpo ho alang li nang pon lang non ke alang le teron sangpo non ke avelo che voy at lo alang li acha la si ili tum aphan la Songkordep Madhop Kondolia tum ili tum phan convert le ili tum phan karbia dharmo pen hindu dharmo pin chong lo karbi chot kalilo akapre ka tum phan dalo la pen ili tum phan na pin chong paprang sia bang ke la ke joy hori atta pulage di arni sia ta nili than lo joy hori atta la pen amen kapre ke ta dolang hala bang ke dak che teklong le det pu la dak la doctor pu kon phan chu ta ki pu la pen la dak kitab long anta ke pu la si ili tum phan nang convert lap lo la ka convert tang akapre ka tribe to men convert at amat amithang lam pa chining ge long le det lo ke di poi a perita amithang peri pa pe en long le det lo ke claim amat he ke kibita he di karbi binong atum long pa pe dolong le det lo ke prek la chung boru atum binong atum long pa pe dolong le det ka prek lo ke bi chumang atum binong long pe dolong aka prek lo ke bi hala ke cham tang atum along si pangui sai si bilo la pujo pangui nok se hadak si bichom lo la tum pan bilo lo bichom kali dok pi khangyang lo amah la tum pan amithang lam pa chining ye long de det lo la pen culture ta pachi claim long le det lo dharmo ta pachi en long le det lo amar hal la hello au khomia ka chiplang yo ange alam ke kapaninge pilo Songkordep ke brojavoli si ka ningje asamis le ka ningje kali brojavoli ke orissa alam la ke orissa alam si ningje orissa alam la pen bongali alam hindi alam sanskrit alam Bihari alam layu Bhojpuri alam layu pangui si paningje lo lagi Ohomia lo nongnya sepla lagi Ohomia puge aprang lagi dua kali lagi Ohom ande non ke mata dam tu nangi ke Ohomia tum Asamis tum aning tipik pik he itum pia posi Ohomia nang dodun dedet aso Ohomia na paluksan dun puedi alang litum yong si isiwet si do chot langji putang te ilitum karbiatum helo hada ke do pa prangching lo ilitum hanang convert vedetra ilitum
alam pelito a culture anang endun etra la asam a culture asam a language ke la karbihelo pura nang pudun det piapo di adet sing nang yibu ande pilo la sanskrit alam pen kaning jesi lam chot nang yipu pilo alang litum kaning ya kam kedu ilitum pan piapo lo ilitum adet nang tidak ra alam ta halatum alam ning yedu nang ipura kipu itum non ke itum pan nang ge bok tu asam na pi phuk dun pu si itum nang ge bok tu halatum se pi phuk lo kente karbi alam na karbi adet nang tidak lo kente pandu puta ke panda madu puta pandu purong Kuansi ricu adim ta Guwahati purong ana behala kuansi puge Kowe bikon apansi puge mati kuansi puge kwai kuansi pu lasi Kowe ke bikon haladak abiri tepik pik pusi pu la posi halade pan bazar puge tu ilo and then non pan bazar ke tu nan go pan bazar pu pede Kowe kuansi ahiti pu pipot pu pede ante karbi alam pen jong si itu mahmana na inghon ponte ande non anta alang litum mathabom lang ma karbi alam ke lage ohur tu malam pu si mathabom lang ma script pen ka pinchong pangui nok alam si itum ningje du nangi pu pon ningje rong nili lasi ipugam tu non nili ningje du ning tum te puli pugali seta itum ka ningje du tek te pot baka ningje du depot ke ilitum ha ning nang ki nang nela tu people ning nang ki rong titi NRC long ta thek long lo non ta Assam be theta Guwahati be theta aphu tu nge karbi sai se di karbi akur sai se ada keto and the people nang chirui tu the that no nang chirui tu at nang yele karbi adet pe chong tu det nang yele la lasi kado ele pupe seta kamrup ha ke pandam aduan ke itum karbiadet mencong tu det nang ile lasi ake hai Dr. Bhupen Hazarika ta me alang lita labang salam ke chini pe milo lasi neli panang pu ilo lasi asami setum pange nang thang da claim nang ne ohomia tum pan le claim nun punai pu i atima ohomia pulote ne itum me thang munit sia dak do okay Mongolian se majority Mongolian ke schedule caste unda dulu hadak hai ay Bhupen Hazarika ke schedule caste ke lasi ilitum 1521 ningkan Pharokre phora ing koirai sima lompen ilitum phanang cham no halabang so hot Songkordev di ilitum phanang ke cham ki cham bolodang te ritual di ilitum dharmo aren pesinang cham no sida adharmo le kipirim dunchora alam aki lapen aku le lali bosante latai sona lam ilitum identity anthe ke dola itum atar lock itum khai phan hedi ho la song korde hedi tamang control thim lo lama ke kalang la itar lock lo hala so pen dami itum atar lock senang ke control lo la si pinian ilitum penengan 2020 an ke 1521 pen peneng 2020 an ke almost 499 years lo monengan ke ningkan pharo phopo keple lasi non punta ilitum atar lokabangka alang litum si arlo pen nang control bom na ilitum independent kalilang sa kalite itum decision making along itum kaching wa along ponon aron ka selam long ponon tami ilitum emet hang jung ben independent mane itum emet hang ining hang pen bang ceklem long le even non council non ta interference do yadla tu dalang la hokta interference hala itum phanna nang ka convert atum sinota ka chepahem pu tu wange itum le daya ve lage itum phanna nang pivir ya kam se claim wrong non anta lasi ohomia pulote ohomia ka lahilu itum binong itu man jong si ohomia a culture si pethinang ipolitik karbia culture le pethino nante buru culture le pethino latum si asam ke do binong atum lo le angkona na pulo mo dio hala karbis tungge kalau ada kolomba sa pasam mata pulo na kosari pu ke lage non arjul he kosari pu pia phan lo kosari pu ke ko se di ladak ni dolati yo among this northern branch of the race is embedded the tribe, the Kosh of the Kosh, whose name is pronounced locally as if
it were cos punya K O double S aprang hui ke cos pu sige pu cos lo rhyme in the English boss pu son Kosari I may mention in passing is also pronounced as Kosari. Kosari. The courts have gradually become semi-Hindu caste, most of whom members now talk in the Indian Bengali or Assamese language. Puyo ketok. Anke latum hedi ke plan mo penang than lo ke cham pu ku pu la ke Sanskrit alam ku ko ukar de telebia hor kom ku pu a okomia a spelling bang abanan ke ko ukar telebia ho ku pu ke cham po phan hala karbi to phan boru to phan garo to man khasi to man naga to phan cham lo matiyo ke cham ke la ke ka ta ning ye bom lo ke cham a hala ceremonial है kapang thir dharmopen hindu dharmopen se kapang thir ke champulote aphua thaksi chelong hi badlam ji chainong hi badlam ji hala ni nok tok achai long hi ka sa urabang badlam ji badlam po bamun bang akeng ching roi po alang pijun krak hi anga lalote ing thir lo punang tu Anche chainong hi badlam ma pile bu sikang thiri lang ma di seta a meaning ke pedam bang ke la ohur tum ke chainong hi a parsi ka sa urlo la pu ye la pedam bang ke la tum atar lok apua tar lok ave mo pen pu bom demis to psyche pu he a psyche kapa a brain he di kamatha kapa nuksan dia pan pamatha thek the dia pan athema chainong hi along ke a brain away ke di a putar lok away ke chainong hi ke la si nang tum ke chainong hi a parsi a room thulang a brain nang tum away puje kau ke pudam bang ke amasi badlam ti kapang thir gali lo pas ur muchot loi pi tv tu ke amasi halatum phan ange sita kroy dun det lo ke di ange lage spiritual bostu ke mati spiritual bostu lake la se spiritual bostu pojo hi ye jak kong do pojo la hi ye tum si la tum phan pamatha thek the det ti amasi la tum phan kos bi kok lo alam ta chining ye hai het det lo ange men ke bongali lam lege thek dun ta kali samis lam lege thek dun ta kali chumang tu men chiki nang ye ange chumang tu ta methang lam chining ye lo le daga dum ta methang lam chining ye long le la pule yo reng ma dum ta methang lam chining ye na di masa dum ta methang lam chining ye na di ma missing tum ta tiwa tum rabha dum ta methang lam chining ye long le ma hala da chingki thap chingki phru lo ya lam bang ke chok ke lam ding ye lo non nagamis wasan he chingki thap chingki phru lo ma hala chingki thap chingki phru aja ke bengali alam ning ye lo lage oriya alam ning ye lo ya aja ke khasi alam ta jerso pa ju dun jai lo karbi alam ta par ju dun jai lo chingki lo amat la helo ohomia je plan lo pu ye ange kos ko bang ke la helo ki cham tang atum pulo maha asu tu pu align lo ke cham tang atum align lo Allah si kos hari pu kos hari pensi kosari pu ke pu ka che plang ye la si kosari pu ke boru atum det le kosari ali aprang hut ke lalung kosari pu tapu karbi kosari pu aprang hut ke pu non si itum karbi kosari pu pede aprang ne tum bihe ka pu hut ken tum arjulong bom karbi kosari lalung kosari pu arjulong bom athema lalung ke chamtang atum karbi ke chamtang atum pu le ya ortho bangke la si anke lan asu ke man atu anke hala ke chamtang atum align lo hari pu hedi hari pu ka align lo pu la si kos hari wa pansi kosari pu joge pu ke akhiro pilo sir klar sabno athe itum hala 1951 ta me itum population hala adetale lang namlo pute 88% ko ramenon ke itum decrease thurong lo la se ka decrease ilam the ki kom ki jum alam the bangala hen lo hala mo ben sarthan lo convert la penapot hindu anim de hindu dhorom pinchong et penapot ide tuma phai bang ke ing buddha sanse man de la si nilisi kar juang tung bangala hen lo
Brahmin tum jong si ili tum han chai nong hi bat lam ke bat pen jong si tum ing thir lo pula te alang le tum ku piti aphu alang tum si cibat popra nai Jebat berperang ni. Because cibat Kacepan kiri per Cepat hari. kiri pula Kalau tu cepat be. cibat be ta la hello non alam ke thi bang ke la si hala sot mang ta ili tum ta di ho la si kar dia tum ba ing long aso tum ke kimat ha bang ing dei u polam the mang la hello hala sot me kar judun nai kimat ha aja kom he di ho ma thara মানে চিপারে দুন সে দাঙ্গে পলো হে সেটা আমি ঠেকছে দিল লাসি হলা ইলি তুমা খাইবাঙ্গে হালা কে চে তুমা লাম আবাংতি জাসে মেট কার জনি হে লাসি ব্রাহ্মণ লাম দা আরজু তুম দিয়া লমাতি ইলি তুম ফানকে চেনং হি বাদ লাম লতে লাগে ইন হিরলো পুলো কমাতে দি ইনতে লাসন পুলং তে হালা উইজডম আ ডেফিনেশন বেন lang lam lo pote kaning jia bangsi claim of prani gali buta Kalau kali kalang de kadi ame thang si claim of prani setam brahmin tum claim kli hala ili tuma phansi chenong hi nang bat ji ke akeng da chingroi palang nang pajung de ji ame thang dui jun jun ni de la si hala wisdom alam hala kopiloma a definition pelang ke chok dam de de Gian kali kali lagi kaca lak kabot masa kamu. nang ki palu bor i emegreng lor penang palu bor i Son ke lu ke di non pining we ke cetan nang ne lor ko morning we ka prek le po hala di masa tom han kop son si wi ma mo ning we ka prek le tan ro na. kalang to peneng we apord olo pasi ilitum jasemen ka chini nai ke lahan lo ilitum 1521 pen peneng 2020 ke almost 499 years lo moneng lo te ningkan pro pho ke pleng po ta calculation te pleng te lasi hala so pen tame ilitum hu atar lokabang ke bang atum sinang otchek hala akur kang tu ichi krong tum hedi area na tum ke che tum lasi la so pen charting ji pulo tang te ilitum long to warare ajar pen ta hala history forking te hedi ho la thu ke lage elo lage lasi pini non puan tame ilitum council long la am tha independent gali non iltum kidam tang di PIL da itum high court pen ban lo order long elo election voter list tame selam moi pulo lata selama he Islam lepong lalo. lasi non puta laso abrahmin tuma bangke la pen la kece bongo sena tum area lalo area na tum bangke kai ke da itum a photar lock he di ho nang ka control dun je phan bor ipik la pen non puna nang control bom nang Mongolian dum han ke dong tip je pan bor ipik phan bor ipik la lo lasi itum lason chipe joge pula te itum awareness bang duk pina po cherok to kamai do nang po la pen ke the ka tong phan itum ka humri dam da kenang sot athe itum ke than chot bogali kiri da kenang sot research akam ma itum claim unai di la non texture tum la non history ke charli tum tadu la pen lason ke texture tum long tu ka humri dam kenang sot pharo sirap vocabra pli la bangso episode lo nang chetong dum sir retired IAS officer jai ka thar sar nangle phandame akiru pilo clark dak panang than pot la pen do thulang ransingan se nangle phandame akiru pilo la bosom nangle ke charlie long sadame aso se arnam le hirjime nang papi dunang ke thek tu thoji aphan la pen jeni ni thulo ilitum che than che mu ponang obe ki mi phandai tu ming thur ponang athe ilitum ajat asai le claim potame itum kopiloma pui thai tum legal long da analytical di analysis itum halakang cabang kedang so a hok kopima what is truth inside we have to find out we have to trace it out di arlo what is inside itum arlo kopima ilitum bang lang pam me ba mini la le pulo te itum idiat ke tum jokon il lalo la sipining we kado ka we phananang kelang tum phanan tame ninga klong pen ninga rong lo tame on sharing non la pen itum facebook a page long damik tha hadak Facebook along damik not hadak tum click ira 6 schedule live along damik ra hadak following ba ber damik not pen si first long tum click lo puteng nang tum lo notification bangke nang lepo nili tum talk show dolo putang te nang tum lo kai kita aprang si notification ba nang lepo lapen itum APSLC fans bodo fans club bodo haladak nang tum humri jam tha 6 schedule live along lapen nang tum ning ki hang ateng pen ku kaning je kang tum ma hala so video nang chelo ing no nang tum yang nang chelo pen tum bang hala so video tami tum selampo nang tum ning ki hang ateng pen
tolapan si pining we bangka kang ton lo pinam itu episode tuji in Mongolia na pun thak jujelang nasi Turki pining we ansi kang ton lo. Kardo. Kardo.